Salam sejahtera Malaysia bertemu kita kembali di channel ini Info kita hari ini Pelakon dan penyanyi Bella Astila Menganggap gosip cintanya dengan ahli parlimen Muar Syed Sadiq Syed Abdul Rahman Sebagai antara pembuka rezeki dalam karya seminya Apabila namanya tersinarai dalam dua kategori top 20 anugerah bintang popilo ph ABB, PH ke 37 namun bela tahu nama sebenarnya dayang arah nabila awal astila 31 tahun enggan mengaitkan pencalonan itu dengan kisah pribadi sebaliknya percaya setiap yang berlaku adalah Ketentuan rezeki, taklah saya tak boleh nak kata lebih-lebih sebab undian ini datang daripada peminat. Jadi, saya tak pasti sama ada pencalonan ini ada kaitan dengan YB atau tidak, tapi saya anggap semuanya rezeki. Katanya ditemui pada majlis pelancaran single terbarunya. Akhirnya, kamu di sini kemarin. Tambah penyanyi lagu tapi bukan denganmu itu Rezeki yang datang tahun ini tidak wajar dikaitkan dengan mana-mana individu Karena segalanya ketentuan Allah kalau Allah nak bagi rezeki, inilah rezeki saya. Mungkin ada asbab daripada orang lain juga. Tapi akhirnya semua ini untuk anak-anak saya katanya. Mengulas mengenai pensalunan ABPBH Bella berkata, dia tidak terlalu memikirkan soal kemenangan. Sebaliknya menghargai sokongan padu daripada peminat yang sentiasa di belakangnya. Saya tak ada rasa perlu menang sebab semuanya hasil undian peminat. Kalau mereka tak begitu pun saya mungkin tak tahu nama saya ada dalam sinarai pencalonan katanya. Bila meluahkan rasa terharu apabila peminat bukan saja menyukung kerjanya Malah mengambil berat soal kebahagiaan pribadinya Mereka sangat baik dan penyayang Walaupun saya sibuk, mereka sanggup datang ke lokasi kerja hanya untuk bersemangat Saya amat berterima kasih ujarnya Apabila ditanya kategori yang lebih diharapkan antara penyanyi wanita populer atau artis kontroversi populer, Bella tersenyum dan berkata dia mau dikenali karena bakat bukan sensasi Sudah tentu semua artis mau dikenali atas hasil kerja bukan kontroversi Tapi saya tahu kita tak boleh lari daripada kisah sensasi Cuma apapun kategori saya tetap bersyukur dan berterima kasih pada peminat katanya Menurut Bella, ABPBH bukan sekadar pentas glamour tetapi wadah pengiktirafan untuk menghargai kerja keras artis tempatan. Anugerah ini berprestij dan sudah lama menjadi sebagian sejarah industri hiburan kita. Saya harap ABPBH terus menjadi platform positif untuk semua artis bersaing sehat katanya. Dalam perkembangan lain, Bella turut memperkenalkan single duit terbaru bersama Dennis Sufyan. Berjudul Akhirnya Kamu Yang Serat Message Mana Cinta, Kesabaran, dan Penyembuhan Diri Sekian info hari ini, terima kasih Kita jumpa lagi, bye-bye